ngày nick cho mát ngày chú nó một nơi có thiên bọt muối và để tôn chỉ muốn ca vì vót mấy mấy nếu không bị say rằng là thụ và ai nâng chấm nét đăng mà chấm nốt để dân cua vô đắng mà tầm bay ở xóm sọt chỉ muốn ca vì vót này và mưa của vót này ca phơi chấp ca co ca nâng ca vì vót nơi bị say rằng là thụ này cứ cua chấp ở rắm và การแต่มีทีสมบูรณ์แบบบ่าไทยการแต่มีทีสมุกสมัยทองได้บ่าการปีเชียงดับพรำชนะมาเพื่อชนะมุนคือวิสัยรายวัตถุคือดาวดอยกาปดอลอันตีนบ่าดาวหรือกาปดอลกุมใจจีจมบองบ่าดาวอันตีนขนาดโตนตามจุดนับบอสบ่าเลยตามที่กรงไอ้คดีปัจจัยปดอลครั้งตะลือแต่ชีวกรรมบ่าหรือก็เชื่อกสกอยจังบ่าបដលអនុទានដើម្បីជាកម្ចីនឹងអាចយកទៅប្រកបរបរអាជីវកម្មពង្រីកអាជីវកម្មបាទដើម្បីបង្កើតបង្កើនប្រាក់ចំណេញបាទជួយដល់សេដ្ឋកិច្ចរបស់គ្រួសារបាទតែបន្ទាប់ពីរយៈពេល10ហើយជា10ទៅ15ឆ្នាំចុងក្រោយនេះគឺមានការរីកចម្រើនខ្លាំងបន្ថែមទៅលើផលិតផលអនុទានបាទកម្ចីនឹងគឺថាមានការរីកចម្រើនទៅដល់ការដាក់ប្រាក់បញ្ញើមានប្រាក់បញ្ញើគឺមានអ្នកកាន់សំប្រាក់នឹងឯងបាទនៅជាមួយនឹងគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុឬក៏ធនាគារបាទដើម្បីបានការប្រាក់ហើយមានសុវត្ថិភាពបាទអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលមកដល់ពេលនេះគឺថាតាមរបាយការណ៍មួយចំនួនទំហំនៃការដាក់ប្រាក់បញ្ញើនេះគឺមានទំហំធំបាទធំមែនទែនគឺនៅក្នុងវិស័យធនាគារគឺច្រើនបាទហើយនៅក្នុងវិស័យមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុក៏មានទំហំធំដែរបាទអញ្ចឹងមានន័យថាប្រជាពលរដ្ឋយើងហ្នឹងក្រៅពីការខ្ចីបុលយកទៅធ្វើអាជីវកម្មគឺគាត់បានដាក់ប្រាក់សន្សំបាទភាសាងាយយល់ថាដាក់ប្រាក់សន្សំនៅគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុនិងធនាគារទាំងអស់នោះបាទហើយបន្ថែមលើហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងមានការរីកចម្រើនផ្នែកខាងបច្ចេកវិទ្យាបាទគឺប្រើ smartphone នេះដើម្បីវាប្រាក់ចុះឡើងបាទទូទាត់ការទិញទំនិញសេវាកម្មបាទថ្លៃទឹកថ្លៃភ្លើងហើយកាន់តែសម្បូរបែបបាទអញ្ចឹងត្រូវការប្រជាពលរដ្ឋមានចំណេះដឹងអ្នកប្រើប្រាស់មានចំណេះដឹងទូលំទូលាយហើយក៏យល់អំពីហានិភ័យផងដែរបាទពីព្រោះការធ្វើប្រតិបត្តិការតាមរយៈទូរស័ព្ទដៃអាចមានហានិភ័យមួយចំនួនដែរបាទត្បិតតែវាមានគេហៅថាប្រសិទ្ធភាពហើយការចំណាយនឹងតិចបាទបន្ថែមលើការរីកចម្រើនទៅលើវិស័យទូទាត់បាទពីលុយតាមរយៈទូរស័ព្ទដៃហ្នឹងក៏មានការលក់ធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិតអីនៅតាមធនាគារគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបាទជាផលិតផលហិរញ្ញវត្ថុថ្មីបាទបាទមួយរយៈ4 5ឆ្នាំចុងក្រោយនេះដោយសារសេដ្ឋកិច្ចមានការរីកចម្រើនបាទជាពិសេសមុនពេលកូវីដបាទមានការរីកចម្រើនមានការវិនិយោគច្រើនបាទមានការរីកចម្រើនទៅលើវិស័យវិនិយោគបាទវិស័យមូលបត្របាទលើសពីធនាគារនិងមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបាទការរីកចម្រើនមកដល់វិស័យវិនិយោគនេះគឺកាន់តែមានភាពស្មុគស្មាញបាទមនុស្សចាប់ដើមមានការយល់ដឹងច្រើនហើយក៏ប្រឈមជាមួយនឹងបញ្ហាច្រើនដែរបាទការនៅខ្វះចំណេះដឹងក៏នៅមានច្រើនបាទតាក់ទងជាមួយការវិនិយោគនេះបាទតែប្រជាពលរដ្ឋគឺមហាជនទូទៅបាទមានគេហៅថាមានការចង់បានមានការស្វែងយល់ចង់វិនិយោគចង់បង្កើតចំណូលបន្ថែមបាទក្រៅពីមុខរបរដែលខ្លួនមានក្រៅពីការងារដែលខ្លួនរកប្រាក់ខែបានបាទអញ្ចឹងចំណងនេះការមើលឃើញពីនិន្នាការសង្គមនេះធ្វើឲ្យវិស័យវិនិយោគនោះមានការផុសផុលច្រើនបាទវិនិយោគលើអចលនទ្រព្យវិនិយោគទៅលើគម្រោងអភិវឌ្ឍន៍អចលនទ្រព្យបាទដូចជាការទិញផ្ទះទិញដីឡូបាទវិនិយោគទៅលើការចូលហ៊ុនគ្នាទៅបង្កើតជាប្រតិបត្តិកអន្តទានជនបទបាទហើយការវិនិយោគតាមរយៈការចងការប្រាក់ក្រៅប្រព័ន្ធបាទអញ្ចឹងការវិនិយោគទៅលើភាគហ៊ុនវិនិយោគទៅលើក្រុមហ៊ុនបង្កើតថ្មីបាទវិនិយោគទៅលើក្រុមហ៊ុនដែលត្រូវការទុនដើម្បីពង្រីកអាជីវកម្មនិងសក្តានុពលទីផ្សាររបស់ខ្លួន
bạn chúng ta vinh dục trong ông này cứ miền hà nội thấy bạn bắt đầu miền prạ chấm đánh trang chúng ta thường xóm prạ nơi tình yêu kia nó từ sản micro là thấu cứ miền hà nội thấy nó có trang này và hà nội thấy trang và bạn chẳng tùm rung lịch cao vinh dục trong ông này về chỉ tìm xa thăm ấy xâm rạp bị say hà rành và thấu bạn miền cho bạn bạn nhạt mày mày chỉ trang là chưa có rõ hai chung tư tư tạo ca xoay nhôl và miền là tập thiệp chấm đánh cho anh chuyển ca thường xong nơi tình kia bàn ca phạm sở quốc và tay có miền hai phê cô đài và được chung chuẩn bị chấm từ tiền tìa dưới miền trở lại đăng mày mày nước tràn và hai chấm này đang mua được than mày mày đài sống khán nó cứ chấm này đang hai răng gật hậu và ca vô lòng bì ca pra pra và pra đàm tôn và tập hợp tôn nhà mạch đài ai thì nia tha mình khai pe vừa ở cả vinh dục bọc luôn nâng khát long chóng và cả prạ quốc pe và rồi prạ chúng ta nhập sau bán và hai cua thì xong ba bốn tuần luôn ai nhà máy và đã đến cứ chia chấm mạch sông khăn mình đang và từ tiệm tôn chấm này đang hài lòng thấu có đôi chia chấm này đang làm pi ca vinh dục nâng ca cục rong hà nội thầy và vì vô ca vinh dục tại tại miền hà nội thầy và tại miền prạ chấm này trong hai tàu chạy cục rong hà nội thầy ta bị giải ca vinh dục pi class cứ tàu ca vinh dục đại miền một ruồi tràn miền này tha mình vinh dục từ lửa quay tai mùi một tề và ca vinh dục tai mùi mốc từ lửa chỉ cam na mui đó đặt thôn thiên đồng ao nó từ việc hà nội phục pi và đã chỉ cam nó ai para chơi ai từ cho mục chỉ muốn cả khát bỏng trả ơn bạn rứa có miên chết tận na mình lọ pi nè bị chặt rung mà chuẩn luôn kia có tôn hơi mình miên lạc thiệp đó là prạ đam nâng ca prạ rứa có prạ chấm lên tam ca sanh gia lúc vừa chưa khát bỏng tỏ nghiệp và chẳng thế tùm rung nơi ca đi chùm ran ca vi vọt nơi khổ nông bị say ra nhật thô đài cái hào tha phía xa bởi chạy cái tế tha bị say ra nhật thô mình mềm tình lìa kia ní đọc được ca vi nhu vô tình lìa rạp rung nâng xem xem tiết nâng cứ tha trao ca ôi chư bộ rốt nó nguyên chùm này đông tra ấn và chưa bị xét chùm này đông này khẳng ra nhật thô nâng chùm này đông nơi khổ nông ca nghe vi nhu vô nâng cục rung hà nhật thầy và bạn chẳng tùm rung nơi ca vi dục thamay thamay ní cư miên trả ấn bạn được cho màn chuẩn biếp chẳng ai vi dục được xa hôn vi dục từ lưu cọng hôn đài mình toàn làm xa hôn mà chỉ cọng hôn ai kết chôn hay miên tầm râu ca đam tôn làm bay cũng được chìm ca mọc luôn rứ có cọng hôn đầy chìa chìm ca mọc ca thamay bạn đại miên hà nịp hay khuôn bạn hay bạn đại hà nịp hay khuôn có ai cũng được tùm ban prạ chẩm đánh trả ấn đáy còn đáy tiêm tia ở nhà vi dục miên bọt vì sao trả ấn bạn ai có đôi khi tùm rung lịch cao vinh dục thăm ấy từ lời sai cho là nạc trọp mà sai cho nạc trọp đại thăm ấy ní cứ tha nâu cao một chia dưới miền bằng cao cho bắp để tôn chứ môi cao tha mưu lịch thị để vinh dục cho nạc trọp rung ní và Real Estate Investment Trust và hào cát thà rịp và chẳng tùm rung tặng ổn ní việc thăm ấy xử mẹ ạp cao một chia và hỏi tiêm tia ôi mà hai chun chưa có rót tư để quạt chặt và rắm và trong bằng cao hơn prạ chuẩn nên hai trong pro lô nó không phải cả nghề vinh dục nít từ cao ca sắc xa xoay dồn ăn ở độ bọt vì sao cái lùm o chọc chìa của chàm và mình anh chỉ ca vinh dục là vinh dục liêm bàn prạ chuẩn nên liêm khai chỉ đẹp miên liêm không dạng về khai pi bày khai buôn răm khai mà chân ăn vinh chân ăn mình ai tự tế và tiền luôn đang cao vì dụng lực xa hôm nay có đầy và chẳng hỏi đã dương tay để lưu tha miền mật phê rưu có ngại để dương school có vì dụng mà chẳng làm bình nam có thao vì dụng tớ ở khuyên chẩm lãnh ấy khuyên tại khi hôn lại cho mà ai vì dụng lưu cổm hôn start up nâng khuyên tại cổm hôn cho mục chìm mùi nâng ca khát bong để xa mù lạc hai tí cả ta khẳng cao có đầy ca cục rôn chẩm lãnh đăng bọn sọt bọn ngại cục rôn ấy có đầy nâng miền cổm rắp và chẳng thế cả vinh dục từ chi đầm na chi mốc là bò muối trăm chi vật prasanna bò dương đại chặt đại cái thôi luôn chi nhận vinh dục từ trâu ca tam đan ăn uống riêng sâu độ bò thì sao chia trăm và hai đi thêm chuẩn điểm chẳng từ mình ái khai từ chi nhận miền bàn liêm liêm tê và trâu ca thiệp ọt một tôi bây chỉ vinh dục nó không xài cho nạ trót của tôi cả phía đọc răm tôi mở phía nam đấy tôi khuyên phải ca hơi nguyên kiếp
rừng mòm cú xóm và mình ai tới chụp chơi ấy không dạp phía khlây nơi phía đã cho nạc rộng hâm theo ta tìm xa hâm mà lăng khlây lăng tì và anh chân chia sở rộp xung khai một bên tha xây rành thô bàn nghĩa và bản mình nên là rưu cầu rít lưu loa bằng thái em lưu bì xây rành thô đài thuộc đau đau từ như kia tại prạc cầm cháy prạc cầm xóm hay nâng tình yêu rạp rốn một vì say vì nữ dục đại chi ca đi chùm ra thamay thamay hơi có phải cho một chỉ mùi nâng hà nịp hay phong đá và hãy có chi ở các phong đá chẳng hãy tìm tì ơi bông ôm chìa bố rốt hai chung tư tâu đã mình chùm nạp ở rộng trong vì nữ dục này cứ tha sắc xa xoay nhu ăn vọt ở bàn trà và chẳng xông ọc bốn bàn xông chùm lì và